Bonjour à tous. Mersi lemedia ki vinn kouver sa konferans de pres la zordi. Mersi a tou bann internot ki pe swiv nou an live an se moman. Pou koumanse, mo profit lokazion pou remersie Met Sanjeev Teeluckdharry, ki li pa'nn ezite pou fight bann kes pro bono kan li santi ki ledrwa imin an danze, kom lakart idantite biometrik, le vaksin Covid forse, kont le re-anrezistreman de SIM card, e mintnan li pe fight kont lareform de pansion iniversel 60 an. Mo prezant mwa, mwa se Linda Lam, mo lafondatris du kolektif No Covid Vax for Kids e Nou Pa Bann Kobay, egalman fondatris du kolektif Pa Tous Nou SIM Card e Konba pou Nou Liberte, fondatris du kolektif Pa Koup Nou Pansion 60 an, e mo enn de portparol de laplatform Pa Tous Nou Pansion 60 an. Mo sir ki boukou dant zot pe demande kifer Linda Lam finn rant dan lapolitik aktiv. Mwa, fransman, o debi, mo pa ti interese pou rant dan lapolitik. Kan mo trouve ki lapolitik se kelke soz de malsin, kot la zot pratik boukou le nepotism e non lameritokrasi. E kot la zot donn travay zis pou zot bann peti kopin e peti kopinn. Donk, mo pa ti interese form parti dan sa sistem la. Ki finn fer mwa sanz davi, se kan enn zour, Met Sanjeev Teeluckdharry vinn dir mwa ki nou pa pou la eternelman, me ki li anvi les enn eritaz. Les enn eritaz pou bann zenn e kre enn striktir pou bann zenn. E ki li pou pratik enn politik prop e pa parey kom bann parti tradisionel. Sa finn tous mwa boukou e apre mil refleksion, mo finn deside pou rant dan lapolitik aktiv. E parski mwa osi, mo anvi kontribie pou mo pei. E mo poz zot tou enn kestion. Eski zot finn trouv zot lavi finn sanze pou lepir ou pou lemeyer avek Lalians di Sanzman? Mo sir ki boukou dant zot pou reponn pou lepir. Mwa demem. Lepir sanzman, se kan Lalians di Sanzman finn fer lareform de pansion iniversel de 60 a 65 an. Kan le PM finn anons lor di bidze ki gouvernman pou repous laz de pansion iniversel 60 a 65 an, nou lepep, nou finn santi nou trayi e ankoler. Nou finn santi nou koumsi nou finn gagn kout pwanyar dan nou ledo. Tou sa bann 60 manm parlmanter ki finn vot pou lareform de pansion 60 an, nou lepep, nou pa pou bliye zot dan 3 an. Nou lepep, nou pa pou gagn Alzheimer, nou. Kan nou finn vot zot pou diriz lepei, pou nou bienet e pou amenn reveni pou nou pei. Me non pa pou koup nou pansion 60 an, me se kwa sa? Kan lapansion iniversel 60 an, se enn drwa aki, ki nou bann anset finn lager pou sa, e zot pa ti gagn drwa tous li. Nou finn donn zot enn 60-0. Nou tou ti bien kontan apre eleksion elektoral, kan nou ti santi nou pli lib pou exprim nou lopinion, kan sou lansien rezim ti enn santiman de frayer, de diktatir, de sirveyans. Nou tou pa ti santi nou an sekirite, de per planting, lavi an danze, bann reprezay, sirtou pou bann opozan kom bann aktivis e ot. Donk, nou ti ena enn ouf de soulazman. Nou ti pe atann enn Moris meyer. Me malerezman, dan lapratik, zot pe fer toutafe lekontrer ki zot finn promet pandan lakanpagn elektoral. Par exanp, gouvernman ti fer bel bel promes lor pansion, ziska mem li ti promet li pou double nou pansion. Me azordi, li kler, kler e net ki zot finn briz lekontra sosial avek lepep kan zot finn koup nou pansion iniversel 60 an. Nou'nn fatige tande sa koze la. Bizin ser sintir, lakes vid. Lakes vid, bizin ser sintir. Telman zot pe fer nou ser sintir sa, ziska nou pe toufe, mo dir zot. Telman lavi vinn bien ser a Moris konpare a dot pei. Par kont, pou zot, lakes la li pa vid. Pou zot, lakes la ranpli. Montre lexanp, Lexanp vinn dan ord toudabor, zot pe fer bann gaspiyaz initil, bann depans exorbitan, mo dir zot. Dane an ane, rapor lodit dir ki zot pe fer boukou, boukou de gaspiyaz ki kout a Leta de miliar, de miliar de roupi. Me pena okenn sanksion. Eski zot pe pran rapor lodit pou met dan tirwar? Al travay pou evit tou sa bann gaspiyaz la. E osi bann vwayaz bann minis, bann per diem ki zot pe gagne, bann vwatir lix haut de gamme e ot ki finn, e ot. E osi bann saler bann minis ki finn ogmante. Donk, nou pa pe trouve ki lakes la vid pou nou gouvernman, me vi par zot train de vie. Bann skandal ki nou pe tande se dernie tan, par exanp MIC, gouvernman bizin pa fer ler e akseler lanket pou pran sanksion kont tou sa bann gro palto la, ikonpri lansien rezim. Pou retourn nou pansion, nou larzan ki finn kokin dan lefon piblik pou pey nou pansion 60 an. Pa kapav ki touletan lepep bizin pey lepo kase de bann ansien rezim. Si vreman lakes ti vid, kifer pena enn sel lalwa pou tou dimoun, ikonpri bann manm di gouvernman osi? Par exanp, zot ti kapav repous zot laz de pansion a 65 an, e osi zot ti kapav gagn 15 000 roupi pansion kom lepep. Non, ena de pwa e de mezir. E osi, kifer zot pe gagn bann pansion avi 30, 40 an, 50 an a monte, tandis ki lepep pe atann 65 an? Se vreman inzis. Gouvernman ti bizin koup zot bann privilez, kom lesans, per diem pou zot vwayaz, duty free, escort, et cetera. Olie koup privilez pou lepep. Pa oubliye, se larzan lepep ki pe pey tou sa bann depans initil e ot. Zot kone, nou bien, bien tris kan nou marse lor sime. Bann dimoun pe dir ki zot ti pe atann sa 15 000 roupi la pou roul zot lakwizinn, pou ed zot bann ti zanfan ou zanfan pou zot letid, pou aste fri, legim, kan fri, legim vinn bien ser, lavi vinn bien ser a Moris, pou fer zot tretman, medikaman. Sa fer nou tre mal o ker kan nou tann sa. E sirtou dernierman, dipin, lesans, diesel, deklarasion loto, duty free lor loto ki finn ogmante, et cetera. Gouvernman pa konn soufrans lepep, sirtou nou Premie Minis ki finn ne avek enn kwiyer an or. Zame nou PM finn konn lamizer. Touletan li dir Moody's, Moody's, junk state, insoutenab, avek enn frwader, e li fini avek nou. Gouvernman pa konn soufrans bann ti dimoun, sirtou bann travayer ki ti pe atann sa pansion la avek inpasians. Sirtou bann travayer maniel kom mason e mason ki ariv a 60 an, zot lekor finn afebli, zot lekor finn kas-kase, zot pa pe kapav travay ziska 65 an. Kouma zot pou fer pou zwenn le de bout? E osi, bann travayer biro pe dir nou ki zot travay osi dir, kan zot travay boukou, zot mantal, e bien souvan zot gagn burn-out, stres e malad. Ena mem bizin aret travay avan 60 an pou koz de maladi. Si vreman, kouma zot pou fer pou viv e nouri zot fami? E osi, si vreman lakes vid, zot ti kapav donn lexanp. Koumans par diminie ou koup zot pansion avi pou bann minis, ex-minis, depite, ex-depite, pou bann speaker, ex-speaker, vis-prezidan, prezidan. Aboli le pos de vis-prezidan e junior minister kan li initil. E li kout a Leta tre, tre ser, si zot pe fer nou krwar lakes vid. Me non, gouvernman pa'nn fer okenn zefor pou et solider avek lepep. Le PM, Navin Ramgoolam, dir ki lakes vid, Moody's, li insoutenab. Me par kont, zot ena larzan 40 milion roupi pou 18 advisor pou enn an. Me li paret ki lakes la pa vid pou zot, me zis pou lepep. Se avek larzan lepep ki zot pe pey sa bann 18 advisor la. Olie tir larzan lor lepep, gouvernman bizin travay e rod dot alternativ kom, par exanp, ankouraz prodiksion lokal pou ki nou bann deviz reste, donn plis insentiv lor agro-indistri. Gouvernman bizin ankouraz dimoun pou plante, pou et pli otonom, Ena ankor dot opsion ankor, me zot kapav trouv dot solision. Vouloir se pouvwar. Nou finn vot zot pou travay e amenn reveni dan nou pei. Me zot pe fer enn solision tro, tro fasil. Koup nou pansion 60 an, lansien rezim pe dir ki lakes vid. Which is which? Kisannla nou pou krwar? Blan bone, bone blan, bann manter, voler, aswafe di pouvwar, fer bann fos promes. E zot kontan met larzan dan pos, dan valiz, dan kof-for. Sitwayin, pran zot destin dan zot lame. Sitwayin, aret vot sa kat parti tradisionel la, MSM, MMM, Travayis e PMSD. Zot tou fonksionn parey enn sel sistem. Akoz samem nou pena vre sanzman dan nou pei, tan ki sa kat parti mainstream la pou o pouvwar. Sitwayin, vot enn trwaziem fors, Kongre Sitwayin Morisien. Linn ler pou ki zot vot disan nef dan lapolitik. Vot Kongre Sitwayin Morisien, le CCM, ki pou travay dan lintere di pep, ki pou travay dan lintere nou bann zenn, dan lintere nou bann gran dimoun, dan lintere bann travayer. Non pa kom bann parti tradisionel, dinasti, ki pe travay zis pou zot pos, pratik le nepotis, me zot pe travay zis pou bann gro palto ki finans zot pandan lakanpagn elektoral. Donk, se poukwa nou lider, Met Sanjeev Teeluckdharry, finn kre enn striktir pou bann zenn, kot la bann zenn kapav rant dan lapolitik e zot pa neseser apartenir a enn parti de dinasti, a enn non de dinasti pou fer de lapolitik aktiv. E poukwa pa, enn zour a et minis ou premie minis. E kapav ena di pe inport ki so kominote. Donk, nou invit bann zenn vinn zwenn nou lekip Kongre Sitwayin Morisien, le CCM. Bann zenn, se lavenir de demin. Nou bizin ankouraz zot pou res dan nou pei, pou partisip o devlopman pou nou pei. Viv lazistis sosial, viv lepep morisien, viv Kongre Sitwayin Morisien. Mersi, mo bann kamarad. Mersi boukou, Linda.